I said certified free, 7 days a week. Wet ass pussy, make that pull out game weak. Wey, ki pe dir, bro? Eh, dan loz. Eh, dan loz. Wey, eh, frer, eh, mari beze, to konn ena lavi la. Ena meeting mari inportan pou ale, e kouma ki pe kas ni sa, plas mwa, se dan 15 minit, frer. E frer, to pe gagn traka. Al to meeting, man. Non, be frer, prezans konte. Prezans, to frer, twa. To frer, twa. Mwa, explike enn zafer. Prezans nepli konte. Ki serye? Wi, kouma SMF inn vini, nou Board of Governors inn ale, inn lager, e papie fini signe tou, kot nepli ena 80 poursan attendance. Eh, serye, se sa? Be wey, to kapav pa, to kapav, si to meeting li inportan, rant dan meeting la. Eh be, dezi, to kapav, ave selman, mo ti pe gagn problem kote finans, mo ena inpe dan beze. Wey, wey, wey. E kouma la pe bizin pey sa, pou ena lap fees sa, frer, e mari beze. Mo donn twa enn lot nouvel. Lap fees, Hershey inn pas lor BOG e inn tire, inn gagn refund 623 500 roupi. Wi, frer. Eh be, e pou bann seki fek peye la, la. Bann seki fek peye pandan konfinnman, sa inn carry forward dan semester la so peyman. Eh be, zoli sa. E ankor, nou pe fer maximum pou nou kapav pey pou bann seki, bann seki nouvo la osi, pa pey sa. Eh be, zoli net sa. Eh be, korek sa, mo kapav al meeting tou serye. Wey, selman konbien minit to pe al meeting la? Eh, get sa bann ti kamarad la laba. Bann la bizin parti football, bann la, be, to frer, twa, mo osi kouma dir mo pa tro konn bann la. To panse si nou al met enn dialog, eh, mari serye, selman. Football la. Mo ti pran karton la, ti kas la, eh, be, non, mo pou zis tape, mo kapav kas enn boul, mo pou zis pa konpran twa, ale, se sa, eh be, soutenir. Serye? Eh, aprann sa, serye? Serye, nou ale. Nou ale, eh, se sa. Wey, eh, se la. Eh, to mank, wey. Si ou pa tro konn bann la, me to panse nou pa kapav koz. Wey, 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 eh, non, pa koz. Wey, mo pe zis ale, mo debout, debout inpe, mo love, mo pe konpran, se... Eh, wey, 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 donn nou enn bout, ale. Wey, kouma mo frer? Wey, kouma mo frer? Eh, kouma mo frer? Eh, so, mo deranz sa, wey, pa gagn plas, wey, la. Wey, sa, to gagn sa, mo zour mem la. Eh, mari, ki plas, wey, mo ena meeting mari inportan pou ale, so, mo ena 15 minit, mo gagn pran sa pou ale la. Eh, vini, amenn ankor enn zes la. Wey, sa pou, wey. Wey. Pa gagn dese, non, eh, se serye, serye. Eh, se vre, dese, mari, serye. Eh, dese, dese. Top, make it drop. That's some wet ass pussy. Now get a bucket and a mop. That's some wet ass pussy. I'm talking wop, wop, wop. Kas sa, mo frer. Eh, mari problem moman la, frer. Mo pe gagn mari sa, frer. Wey, sa fasil, wey, wey, mo ena, eh, mo ena. Wey, sa, mo ena dan mo sak, mo ti 5. Ek sa biye sa la, mo donn avni, so, frer, mas kone. Eh, pa kas lekwa, pa aksepte delo. Eh, non, pa bizin aksepte delo, frer. Ena water dispenser aster. Ki vre? Wi, ta. Eh, be kot sa kapav gagn sa? Wi, zenes, partou lor kanpis to pou gagn delo. To pou gagn water fountain, to pou gagn water dispenser. To bizin delo, delo ordiner, delo glase, delo bwi, partou to pou gagn. Nek pran to boutey, to ale to ranpli. SMF inn met sa pou zot. Eh, be mari serye sa, frer. Wey, ta, eh, be, mo ranpli, mo vini, frer. Ale, serye. Eh, be, ale, mo ranpli, mo vini, hein. Ale, wey, mo atann la, eh. Wey, kote mo frer? Eh, frer, so, mo deranz sa, mo pa kapav met sa delo glase la. Non, isi, ena delo ordiner. Kot konferans, kot common, e kot student lounge, to gagn delo glase ek delo so. Epi si to anvi, to kapav gagn laba. Ah, be, ale, se sa, frer, mersi, serye. Mersi, ale. Eh, mari serye sa. Wey, eh, frer. Ou pe dir, mo frer? Eh, li bien glase. Ale, eh, be, se li. Ale, se li. Ale. Eh, korek? Yeah. Ala twa, e to fer assignment? Ale, arete. E montre mwa enn kou. E la? tou, pa pe trouv nanye, ena mari boulo deor. Mwa osi. E, ouver to parasol, pa pe trouv nanye. Be ki to ouver to parasol? Be gete, ena enn student lounge laba, kifer to pa al andan? Ah, enn lounge sa? Wi, enn student lounge la depi SLS. Nou propoz, nou fer enn student lounge kot personn etidian pa gagn problem. Isi ena soley laba, zot kapav fer zot akte, zot kapav fer zot devwar, donk san okenn problem. Zot pli alez andan. Zot pli alez. Ok, nou pa ti... Pa bizin gagn problem lader, nanye. Ok. Ok? Be nou al laba alor. Be nou ale. Tonn ok ki sa mem, to santi to pli alez isi. E aster kan to ena assignment, to nek ena pou vinn isi. Apre, pa bliye, ena bann vending machine, swa la isi, masinn a kafe. Ok. Mersi. De rien.